Berî giya silavê qiçkê min ji we re hene. Sîlva û Conû û Coye. Berî ew werim hemû bi çend ro mezin bîno Hemîd. Ecele zovokî wîne berî qîzik derê. Bi rastî ez dixwazim pir baro bêm spas ser hezkirinê we, ser mêkirinê we ji me re. Fetrok pir zehmet bî em li Libnanê derbas dibîn. Hinekî ez kê lemhok çûçik ji we re hewl dim ke em Kurd ezmok pir mezin ser me derbas bî. Dixê herbê Libnanê derbikêro herb bî û derbikêro pir kes me hindo kir. Û em lê gerîn û me hinek reqemê wan hindo bîn, hinek mirin, hinek xweş bîn, hinek me nizanî ku de çî. Lilesef pir zehmet bî. Me robî em ji bo bîn me vîdeo küçük çêkir ino wîn hindo bîne, wîn ku derê ne, wîn konuan Bêrûtê kenîse. Xwedê kir ser derî me em kenîsê vekin ji milet ro. Û meselen birokî me bawermend heye bi xwe re xolî xwe, opî xwe, metê xwe me ku bîrin em kirmanc ji tev qûndiro derin. Fegî hatin ê em nos dikin nos nakin hatin. Derbikêro 7-8 hezar mere hat. Û ezmok mezin di hindir kenîsê de çêbî emin hat, muxaberat hat, nedî ermen hat, got hevna belkî hizbin, wîn vana dihewînin, me mektebik bir, me dîkan birin, me muhawele kir û ala fikra wê çaxnî dixê me xelk istiqbal kir, pir şehdane ser kenîsê Kurdî tiştik bi me re tune bî. Ne tiştik. Û destî Xwedê bî. Û Xwedê tamam kir. Tê bîrê me jin ke em nos nakin çî şeş birûş dûlme çêkirin. Ser meselê dûlma. Hinko lebnê hanî, hinko derman hanî, hinko şîr hanî, her hinko tiştik danî. Tixeyel kin hinek jinkek ha cem e, got qesîs, got malê min çûçik e. Û got ez nikanim tiştekî wînim. Bes got ez kanim aîlakê bibim li malê min serî xwe bişûm. Tixeyel kin di wê fuqara bînê de, di wê tine bînê de kerebe xwe dibe, çî me 20 poşê pir keso çiyê xoz cerî xozê bi dên haniye. Û pir, û pir. Rûyê herb Libnanê sekinî ew هدنê diyan طبعا بعدî mihokê ez mê pir bî qiçik pir ditirsîn qiçka xew nedikir. Bi rastî qiçka xew nedikir. Fe em mecbûr bîn hinko me qiçkê xwe şandin Sûriyê. Gîştin Sûriyê mişkiler Sûriyê jî çêbû. Yani saet çora herb Libnanê sekinî saet şeşo şehba birokê me, xokê me, meriyê me, metê me, xoltikê me, opê me em kes nizanin kîl ku derê. Û ew egî bî. Û piro telefîn dikir digot bes em sekin filan xweş mirî me telefîn Qamişlê, Kobanê, Hesekê bi rê de carkê me hinek roj Hesekê şandin du rûa meşîn heta makîna kişandin. Tê bîrê min jinkekê didogrî digot qesîs qiçkê me ji nêzara mirin. Û em di wir de bîn. Bes divê ortê gî de ez kê bar bim Xwedê em bi tenê nêştin. Xwedê em bi tenê nêştin. Û bi rastî mucize bî. Xwedê çû dikir em nizanin, bes em zanin tiştek hebî di nav me de dilivî. Yani xelkê îno nedikir. Heyeta îno nedikir. Munazama dihatin digot hûn çû dikin? Min digot ez nizanim. Hûn ku tetawa dikir hîvarî li ber qopî kenîsê xew dikir. Ez dihatim î xew carkê ez hatim yekî ser qirsî derece xew kirî. Tu çi dikî? Gul vi derê ez serî xwe dînim ez zanim tişt li min nakeve. Tiştî ware dibêm ne ne çêrûkin hevno yani rûyê em rû diniştin her aîlokê qisatik hebî. Her aîlokê qisatik hebî. Evanekî muxtasar ser وضعی Heleb pir çetin bî ê Hesekê ê Kobanê heta noka miletin me Reqê hene li Tabqa hene ji ji kenîsê şehbe çûn û çûn û derê meqtuaman di melab de xew dikin fe pir mêkirin gerek e. Li xwe me ne وضعی terinde. Birokî me Hemûd Hemîd ser teref المعيشة den kir. Ya heba pir eşxos hene bi hesretê nênin. Pir hene bi hesretê dermênin. Lakin Xwedê xwest miro dibên tu xêr netê ez bêm nokona wext. Noko ne wext e. Xwedê em dînon wir ji korî wî re. Xwedê wîn dînon vir şebab kî şebab e? Destî xwe rokin ê şebab. Şebab. Ez kê winekî tûpê bigirim û şî dikim cem we. Wî nehatin Ewropa em zêro kom kin. Bixwînin, bixwînin, bixwînin û vegerin. Bixwînin, bi muhendis bin, bi tuxtir bin, bi muhamî bin, bi bi tiştik bin û vegerin. Vegerin. Kesik norê welatî te çênokê xêrî te. Wê îşte elorim. Min re dibên tu netê ez bêm no ez ke herim. Ez ke herim Efrîn û ez ke hem Kobanê û ez ke hem Qamişlê. Lano miletî me mihtac şûrê Xwedê ye. Felmê dikim wîn di hundir qiçkê xwe de şebab vegerin. Çetin e bes kîjan rûê bê em kê bêlin vir em kê hene ezmên. Em kê li pîşê Xwedê bisekinin. Te çi dikir? Min zêr kom dikirin, min eleqat çêdikirin. Ez diketim TikTok. Ez diketim nizam çi, ez diketim çi, min wextin do dikir. Ê û te ji min re çi kir? Ez ki ez te va em kê bibên çi? Wê îşte heba temiyê me û bi hezkirinê me sî heba re dibêm. Em mêkin miletî xwe re û em bibên ya Reb tu çi dixwazî? Wê îştê hirû We'zê min sê şûr in, toliyê, mulexes ez kitin. Adeten ew we'zo pir dirêj nakim. Ya du şûra den dikim ya siyo. Bes heta heta wê du şûr nagînim gerek heta bi illetê xwe. Fe bi xwe sê şûr in. Hezkirin û îman û tu û ez li ortê li ku derê me. Di ortê îmanê û hezkirinê de tu li ku ye. Emîn? Okey. Me muhawele kir ez sê çar û ezo ono kî der bikiro leano brokî me Daniel xwest esos. Fe ez kê ser ketinê Mesîh heykel denkim û ser qiyamê denkim, vecînê, qiyamê. Em hozir in? Deqo ke em bibin ono kî xwe têkin nav destî Xwedê her û bi Ruhî Pîroz re bibê tu çi ji min dixwazê? Ruhî Pîroz el vi derê me. Rihê pîroz destî xwe dîn ser her xwişkik û birokik me ê nehotinê jî corê silef, corê yekemîn. Em xwe dikin nav destî te. Tu bilind bibê, tu pîroz bibê. Keramet û rimet were ji te tenê re. Navê Bav û Law û Rihê Pîroz. Emîn. Emîn ya heba. Min yimkin vê mucesema honî ez dixwazim bi te re bibêm gi tu dîrokê de bibînê, tarîxê de kîjan şexsiya hat û nemir, hat û ma. Kîjan ana qutwê te bî, meselen ji mêj ez tesîr bibîm bi opî min, opî min felsefê dixwend, fe kitabê Suqrat danîn, kitabê Eflaton danîn, kitabê nizam çi danîn, fe mawhîbak min hebî ez çûçik bîm, Min kitabê gende dibir û min muhawele dikir ev bixwînim. Eflaton mir, Suqarat mir, nizam kî mir, kî mir, kî mir. Vê felesîfno, vê vê qidwanê di me berê ew noko ez nizanim kî qidwê te ye, gihîn xweş e, mesîrî gende çi ye? Fe eya şexsiyê di torîxê de hot, mir. Tişt nekir. Yumkin fetrak zemenî tiştin çêkirin û poşê mir. Tu pê bifikirê kî pêxember dibin, zeîm dibin, serûk dibin, ewliya dibin, nizam çi dibin, kî hot noko te herê tirbê gende vekê? Ono ye. Tu konê vêro denkê? Teyib. Dibîsê? Fek jî filitî fiqîran. Dibîne, tu dibê tu derê ber zoret ke ez tamam ê me ez jî dîn bîm ez diçîm ber zoret ho li Efrîn der ho. Bavkî me nexweş e milo xêro te bê. Ê kê çûkê nikonê xwe rokê. Zoretê wîn dibên ez jî diçîm ber. Tu xêr zoretê me îho nedikê xasatan ê meydano. Min dicîn cem Şêx Mîrs. Ew qêziq lê em diçîn cem. Ey şexs imkin tu îhone dike ne îhone dikim te herê no ku kemî ro berdê wê tirbeno ono ne den dikê ne dilivê bi ê te bê tu ne dîno dixwe te tu çî vê ro den dikir. Lê tu hîn dîno no ku. Di tarîxê de şexsik doke erdê Hewiyê xwe vekin, cizdanê we baran e. Cizdanê we baran e. Hewiyê xwe derxin, ma welîdê te ser e. Mesîh doketinê wî erdê tarîxek ne ji heyatê te re çêkir. Eya yekî din nikonî tarîxek çêkiro, nikonî tiştek bixeyrando, bes hatinê Mesîh te xwest nexwest. Em Kurd in, ji Kobanê, Efrîn, Qamişlê, Elewî, Sinnî, Şîî, Mesîhî, nizam çîk, Yêzdî, îşî min bi we tune ye, ma welîdê te ser bîndinê Mesîh e. Fe ê yekê ez kê bi te re bibêm, mucerred Mesîh doke ser erdê, texyîrek çêbî. Mucerred Mesîh ket wê niqtê avê wê di zikî dêkê te de tu yanê mucerred wê peyva doke wê avê wê seîlî buweyda û seîl peyv doke destpêkek ecer çêbî. Ne bi edyano, ne bi mu'teqedo, ne bi pêxembero, ne bi pero, ne bi zêro, bi peyvê Xwedê. Û li xwe binir, ji xwe pirs ke. Wê îştê ez kê berî giyo bibim, ketinê Mesîh li ser erdê texyîrek çêkir. Ketinê Mesîh doxê ket bajarî Orşelîme, dibê Daccet el Medîne. Ge em qisatê bixwînin, Kitabê Pîroz ber me dielmînê, dibê Mesîh nêzîkê Orşelîme bî, bajarê Orşelîme bî û li wê derê bi telemîzo re, bi şagirto re got, Got herin kerk wînin, manê em kê têkevin vê bajarî. Dibê Mesîh di Încîlê Lûqa de, ez ji we re dixwînim, 27, doxê nêzîk Orşelîme bî, Cebel Zeytûn dibê do ke şagirt bi dûr Mesîh ketine ban dikin, ternîm dikin, dengî xwe bilind dikin, ser mucîzetê dîne, paşê dibê çi? Pîroz e ê hatî bi navê Xwedê. Pîroz e ê hatî bi navê Xwedê. Ya ehebbe çend sal in me dîs Em dibên întîfadê di erebî, Rebî el Erebî. Rebî el Erebî kî hat badî fetrokê dişkandin û tinehî dikirin. Di vê bajarî de em dibînin telemîz sekinîn ku pîroz e neyê hatî bi navî filan zeîmî em noka em muqabelata baro çêkin em bibên Beşar, wî ne bibin Îran û Rûsya. Em bibin Şer'e, wî ne bibin Tirkiye. Em bibin Îdin, Dûra. Filan. Hinek li poş in. Teyib, ketinê Mesîh Orşelîme, kî li poş wî? Kî li poş wî? Wî li xêr de nakin. Allah el-Ab. Allah el-Ab şand manê werê texyîrkê çêkê. Feîzan hatinê Mesîh li ser erdê texyîrek çêkir, mewalîdê min û hewîyek ecer da me. Mesîh ket Orşelîme, wîn zanin remzê Orşelîme çi ye? Bi min û te re dibê wîn Medînê Semawîyê ne. Em heykel in. Ko çîçke ew ez oc bikim. Bi hezkirin tamam. Di Încîlê me te de 21 hûn dibê hûn zanin dibê çi? Di Încîlê me te de 21 dibê lemme dexele Yesû Orşelîme ضجت المدينة كلها وتساءلوا أهلها من هو هذا hûn zanin xaka me birakê me Tu here kezîno vexe nizam çi bike kabê bilîz ne mişkile rûyê tu Mesîh qebûl kê dêkê te û bavkî te dibê la heva çi bûye kî ket heyatê vî leno Mesîh ket Orşelîme ket heyatê te dibê ضجت المدينة كلها bajar gî dihezê. Bojorê di me no hezin lano hîn Mesîh neketî wê bojor no. Rûê Mesîh têkevê Hesekê û Kûbonê û Qamişlê û ku derê ez nizam tu ji kîjan bajariyê hir û bibê ya Reb tu min îstixdam kê ez kanibim ez jî wekî şagirta bibêm pîroz e ê hatî bi navê Xwedê. Pîroz e ê hatî bi navê Xwedê. Me ban pir keso kir mirin û çîn. Lê dibê bajor gî hezî û ne bes hezî. Gem herin temam bikin. Dibê hatên gotin heva dibê çi hevna dibên çi mila huskut bin, mila de nekin. Wîn zanin ser siyasetê denkin ne mişkile. Em şeba bîn berî îmanê. Mesela em şeba bîn berî îmanê. La min yek dî fistiq bî. Kî bî navê xwe? Şabab nakal mektebê jî. Me yek dî nizam çi. Xetiyê xwe hewl didan. Bes yek hatî dibê pîroz e ê hatî bi navî Xwedê la mila huskit bin la heva çi timî çêrê Xwedê dibê xêr timî çêrê Yesû dibê. Dîsa deng kir Hemîd bes vekir. Dîsa niyê deng kir. Rakir ne çiqasa caran o dikin. Rêzan ê te jî we dikin bes bi te re we nabin. Bes tu bi siyasetê denkê, tu bi navê û berjêr denkê ne mişkile ye. Miletî me bes tu bibê pîroz ê hatî bi navî Xwedê mişkile ye. Ev dilî me re dêşînê û dişkînê. Tu xebero bibe ne mişkile heye. Ez dibînim bes no min didî çû li Tirkiye û lo min quloqê xwe dir min digot giloyî me telefînê xwe de telefînê min bi dest keve yekê bibe baba ev no dibên çi ez kê vê re bibêm çi. Bes ez ser Mesîh denkim memnû e. Çê nabe. Dibe ضجت المدينة كلها û ne bes we Firîsîn hatên got Vana huskutkirin bide. Bila hevna huskut bin, bila dengî van netê. Mesîh got, Ge hevna huskut bin, kevirê deng kin. Ge hevna huskut bin, kevirê deng kin. Ez kê ez kê gundikî tecîh kim ji mêj min tecîh nekirî. Kesî ji gundî Husê heye ovnê bi me de? Yek derke bes ji Qamişlê. Saet xweş. Em kê em kê em kê cinsiyê gundî Husê te din. Heva nuqteyekê ya heba. Ez kê bi te re bibêm û ez kê te temikim. Bi te re bibêm. Yesû gitêkevê heykelî te destpêkek ecer e. Yesû el-Mesîh, Xoka me, birokê me. Tu zewicî û xortê te hin dobîne. Tu nizanî li ku ne. Mol hêştine. Tu rehet bûye, tu westî ye. Xaseten ez exbara dibîstim û ez dibînim û Meryemê jî hinek wan e. Xiçkê xwe hin dobîne. Doxê Yesû el-Mesîh têkevê molkê, molê te ê bixeyrê. Û doxê Yesû el-Mesîh têkevê bocorî te, gundî te, Gundî te ê bixeyrê. Bes li me dimînê em kê dibin gundî xwe û em kîjan sûretno radikin û em kîjan olno radikin û em kîjan bêraqno radikin û em çi bon dikin. Ê yekê. Ê didiyê heykel dibe Yesû ket heykel. Nefs ji wê îshaheya dixwînim Dibe doxê ket heykel hinek dikirin û difirûşin. Ême pir vê meqte'eya ber diseknim. Bes em rûniştin, Xwedê kê filan çûbî, filan çûbî, te bi çi kirî, te Ême berê, berî herbê, me zêtûn kirîn, me erd kirî, me direktor kirî, paşê bofkî me yê Tu qan derî layî filanî tine ye, bes binir. Bûst nîveke çûye erd kirî, çû nizam çi kirin, kirîn firûtan. Û di malê di me de Te jî we dikir. Kirîn û firûtan, kirîn û firûtan di mala de dibe yebîûn we yeşterûn. Tek ticaretiyê di mala de dibe. Lakin Mesîh qale lehum qed kutib inne beytî huwe beyt sala we entum cealtumû megaret lisûs. Heykel, Peymaneyê kevn heykel hebî û di zemanê Yesû de heykel hebî, perestgeh, lê di peymanê ecer de ez û tu vana. Ez û tu vane, tu çi dikê bi vê heykelî, tu didê kê? Tu difrûşê kê? Qusîra av kin. Ya me ya me, me firût Portîyo û ez jê yek bîm, ez li Kurdistanê bîm. Ya me ya me, me firût Edyano û ya me ya me em hatin Ewropa hir û em vê heykelî, vê bedenê difrûşin kê? Em çi tîcaretiyê pê dikin? Xwe fehes ke. Dibê Yesû hewna gî qewitandin ki te herê Încîlê me te dibê Saraya Arîfa wanê pero dikirin difrûşin gî qewitandin dervo gû molê min molê mêkirinê. Xoka me birokê me corê toliyê te qopi girt û tu çî di nav destî Xwedê de rûnêşt û Ruhî Pîroz te gû hindir me pok bike çi wext bî? Çi wext bî? Emîn. Ê yekê me got, Yesû gi ket bajarî te, ê didiyê heykel pak bibe, ê siyê em ken Încîlê Yuhenna. Încîlê Yuhenna 20 salik in ev vê qesatê difikirim. Salik in heye ez pê mijûl im û ez pê den dikim û den dikim û ez her carê pê den dikim em mabênê îman û mabênê hezkirin û mabênê septandinê ez disekinim. Ya heba gem herin Încîlê Yuhenna bibînin 20 sahih 20. Hedesik pir xweş çêbî piştî Mesîh birin û kirin tirbê hinek dadyanê derdûrî me de ew mu'teqedê derdûrî me dibên çi? No no neket tirbê û nemir neçû ser xoçê robî îzen dibîsê. Dibîsê û dibînê. Bes weyî nabîsê û nabînê tu xêr pê ketî. Ez kê şîn de bibim. Îzen Mesîh rabî bes gerek çûbê ser salîb û gerek gunê me heqî gunê me dabê wê îştê heyatek ecer da me. Salîb darûrî bî û vecîn darûrî bî, qiyamê darûrî bî. Bes di qisetê rabînê de, vecînê de tiştek hebî mumeyez bî û pir pir mulfêt bî. Em dibînin di sahê bîstê de jinkik hebî. Navî xwe Meryem bî. Dibê Meryem sibê zû rabî û çî. Sibê zû. Ji sahê 20 ayet yek. Çî Meryem Mecdeliyê yek ji eşxosê rihê pîs tê de bîn û Mesîh tehrîr kir û çî ber tirbê sekiniye we'd 20 ji Mesîh ino kê ra bibê. Û çî li derê dibe hîn dinê şev reşe çî wê cî. Dî kevir rabiye فأسرعت وجاءت إلى بطرس والتلميذ الآخر. التلميذ الآخر كيا؟ التلميذ الآخر كان يسوع. باشا مريم يقوچه أخذوا السيد من القبر وعم نزنن دينونكو ربي كي بازي بطرس. طيب بطرس كيه؟ ابو الايمان ام زانن دی اویرا ایمانه خو مکن بید سر آورا ماشی. نه سر آورا ماشی. یعنی از کنم آنا بکم اکنم آنا بکم مؤمن بی. یوحنا کی بی؟ امین. ویشته یوحنا مکتوبه حسکرنه یاز میشکر. گم دبینن. بطرس از کنم ببیم ایمان و حسکرن به هفر بازین بر تربه. وكان الاثنان يرقدان معا فسبقه التلميذ الآخر. چی؟ بری بطرشی یعنی حسکرن بری ایمان بازی. حسکرن بری ایمان بازی. بصبر معجله من که ما به هللویا لانه مشکلات چه بی؟ بازی چی؟ پاچه چه بی؟ الى القبر اولا فانحنى ونظر. حسكرن جيش دهرك ساكن فيكر نكت تربه فنظر الأكفان موضوعة ولكنه لم يدخل. نكت تربه فحسكرن ایمان دکه ته کنیسه یک جارا و اندفاع دبه و دبازه و گیش جیکی. Ser Mesîh dankim. Fey dikim. Eşxasin di heyatê me de hene onona. Û yimkin li vir in onona. Ge em temam bikin. Di wê esnoyê de eya çeş doxê Butros gîştê Butros ne îman e qa fehm nake hema robî û xwe li tirbê xist. Seke dibê çi? Qe neseknî qe negû tu çi dikê qe negû dibê tavilê şeş Butros dexel el qebr we nazara. Ciyê ew ê. Ez kê te bi derkê gîrim bes ji xwe re gulê ne. Gîştê û tovilê ketê. Wê çanî badî ketê, ketî çi tirbê, ciyî tirbê dî, ciyî kefenê dî, hîneizên dexele eydan التلميذ الآخر. Wê çanî îman bazî ketê, wê çanî hezkirin pê ket. Yaş mebe emîn. Ez zanim ew tu min ku derê. İşte hezkirin yek cora nozîk e, latîf e. Wê işte jin çîçkê ecele nakin. İman wekî mêran e, tewşankî ne. Yalla. Okey? Wê işte Xwedê hêşt hezkirin û îman bi hev re bimeşin. Em tamam bikin. Min ke tamam bikin lê bes e. Okey. Okey. Paşê tilmîzê din jî teşcî bî fera La Yuhenna tu sê sal in bi Yesû el Mesîh re dimeşê. Meqûl e heta niha te îman nekirî. We vê ayeta dîbî? Ez min jî 20 salek in ez dibêm ya Rab meqûl e viqasa rû bi te re dimeşê ket tirbê wê çanî wiqasa Yesû ser robînê den kir û qiyamê den kir û mucize çêkir paşê dibe çi? Feraa feamen. Eşxasin hene tên kenîsê hezkirin in. Eşxasin hene tên kenîsê îman in. Bes noko şexsik heye him hezkirin him îman di heyatê wî de heye. Ge em bibînin temam dike dibe دي عند ذلك دخل التلميذ الآخر آمن فأما التلاميذ لم يكونوا حتى الوقت قد فهموا أن الكتاب تنبأ بأنه لا بد أن يقوم من بين الأموات. حتى نكو فهم ناكرمين نوة شعني فهم كرن. ثم رجعا إلى بيتهم. فتلي إيمان وحسكرن فتلي. طيب قصة قيامة تا چی فهم کر؟ نوکو زبده از که بودم نعم گیشتن روین امین نوکو اینه ببین امین دبه ساکن خورو گل ویژن کنن. أما مريم فظلت واقفا عند القبر خارجا تبكي. من تلاميذ هوتن جنك نكونه ببازه وكيوان بريگیا حسکرن بازی چی؟ برق ساکنی دیرا ایمان هات چی؟ ور ساکنی کتی چه تربه؟ رابی تش ندین چین. مريم جنكك بي دبي ظلت تبكي عند القبر. نه بس ساکنی. کتی چه تربه؟ انحنت. کتی چه تربه؟ و چی؟ ملائکه دین. و جی یسوع دینو بین. و گتش دی. پاشه دو شخص دین. گو کا سيدا أخذوا سيدي ولا أدري أين وضعوه. قالت هذا والتفتت إلى الوراء فرأت يسوع واقفا ولكنها لم تعلم أنه يسوع. لم تعلم أنه يسوع. باشا فظنت أنه البستاني فقالت يا سيد إن كنت تعلم أين أخذوا فقل لي أين وضعوه لآخذه. فناداها يسوع يا مريم. میزانن الپیشه که دخجدم ایمان و حس کرن اجور نورم حتی از دنگی تا ببیسم. د قیامه دو یا احبا ام ترنیمه قیامه دبن. Em tesbîhê qiyamê dibin. Bes ne bes hew. Înzo ne qiyamê çi dinirim? Îman û hezkirin û el pîşê te bisekinim heta edengî te bibîsim. Meryem hersik ketin heyatê gende. Noka em ê ternîm kin çar din Hoşana Libnanê em şora dimeşin Yesû Osanna û nizam çi okê îman wow em gem dibin waza orin. Okê Butrus e. Hezkirin e, letîf e, kincê xwe şonokî bes disekinê. Bes jinkik heye novî xwe Meryem. Îman û hezkirin û sekinandin. Wê îştê dengî Yesûa 20. Vêro got ya Meryem, dayê got ya Meryem. Feltefetet ve hetefet bil-ibriye Rabbûnî. Wê çanî ban kir. Ve cîm qiyamê Ti dengî Yesûa bibîse. Robînek hecer ji heyatê te re. Gi rûyê hirû. Gi qiyamê bes Seîdeke tikê çikolata belokê, tikê hêlîno çêkê, tikê nizam teqlîdî vankê, ê Almanî ana dikin, ê cem e Libnanê ana dikin, ê Sûrî ana ne hewa. Îman, hezkirin, dengî ê robiyê ji nav miriya te rake. Meryem sekinî heta deng 20. Xaka me birokê me. Yesû ket Orşelîme. Yesû ket heykel. Yesû robî ji nav miriyo. Ge her sêk net heyatê te de ne mişkilok e. Xwe fehs ke. Xwe fehs ke. Ez xwe fehs kim. Qiyamê ne eydeke bes. Em çend terenîm xweş bin, çend tesbîh û xelos em erin. Meryem sekinî heta deng 20. Ti dengî çi dibîsê? Yesû çi ye di heyatê te de? Ge em dibên Yesû ems wel yewme îlel ebed gerek deng werê. Niyo di erobîm û ez kê te jî bi xwe re rakim. Meryem ji qehrê û şewitiyê û ji yekbînê ji wehdê robî ji nav. Me'nî Yuhenna binir qudwe ye. Em çi qasa ser Yuhenna waaz dikin, em Încîlê Yuhenna çi qasa waaz dikin. Û em ser Butrus û îmanê Butrus bes me ser vê êksikê waaz nekirî. Sekinî heta dengî Yesû 20 wê çanî dibê çî ne bes اذهبي إلى أخوتي وقولي لهم إني صاعد إلى أبي وأبيكم إلهي فرجعت وبشرت التلاميذ إني رأيت الرب. Yani neçî heta dî em ê dikin ya gör dibe were em îctîma sala çekin ya Rabbi yalla em darin. Bes Meryem sekinî heta رأيت الرب. Me dî. Me dî û me dengî wî bîst û ban me kir. Îman te ecele kir û te fitilî. Hezkirin tu bazî û tu şînda fitilî. Bes î sebitî bîşara hanî ji me giyarim. Emîn ya heba tu kê mizgîniyê robînê Mesîh bibêj kê rorû. Tu ka em pê bisekinin wekî Meryemê. Ez dixejilim pişê vê jinkê û hezkirinê vê jinkê. Ez dibêm ya Rab ez jî dixwazim miletî me li pişê te bisekinê. Heta dengî te bibîsê. Û sîqet ke ino tu dibînê. Gem konin birokî merezan ew kes tembîrekê were lê xêl biderê. Û ê hîn heyatê xwe teslîm nekirine. Ew hîn nizanin. Kam çavê xwe domrê mila xêra we bidûn istisna. Got tu kevine, tu ecere, tu 10 solin, 20 solin ne mişkile ye. Tirkî bajarî dibe ilme sêr dikin jî. Tu rozî hirû Yesû el-Mesîh. Têkevê heykelî te, heyatê te. Tu wê şexsoyê te hez dikê. Em winokî li pê sekinîne. Ê Rebe tûbe dikim ji gunê xwe. Ez. Tûbe dikim ji xetiyê xwe. Were çi dindir min de heye pok bike. Ê yekê gerek îtîraf kim û tûbe bikim. Îtîraf kim û tûbe bikim dibê. فقلب الموائد ومقاعد باعة الحمام وقال لهم مكتوب بيتي بيت صلاة يدعى. يا رب بدنما ايمي كرني. هەروەنەکی خۆکەمە برۆکێ me nizam tu ji kîjan gundiyê tu ji kîjan mentiqeyê tu ji kîjan cinsiyê ye ez kêf te re bibim bes herû Yesû el-Mesîh di heykelî xwe de qebîl bike bibe ya Rab di hundir min de ticaret dibe di hundir min de di hundir dilî min de kirîn û firotan di hundir bedenê min de kirîn û firotan heye. Hiro ez heyatê xwe teslîm te dikim. Tu wê şexsê bes destî xwe rok û dîne ez te rilmê kim. Hiro bes rok û dîne megiya serî xwe xor kirî bidûn istisna bibe ya Rab vê kirîn û firotanê ji bedenê min derxe. Ji bedenê min derxe. Ez korî te qebîl dikim Yesûa. Ê didî ez dixwazim tilmêkê tu bibê pîroz ê û tî bi navê Xwedê di malê min de pîroz ê û tî bi navê Xwedê di heyatê min de di aîleyê min de di malbetê min de. Tu ji kîjan malbetê dibê çi qasa navî te û malbetê te merûf bê bes hirû bibê Yesûa el-Mesîh têkev malê min. Û di malê min de tu pîroz bibê, tu bilind bibê. Yesûa el-Mesîh Ekilo çîn şuxlî te, mektebê te dibê ضجت المدينة كلها تسأل من هو هذا. يمكن tu herê ser şuxul, yimkin tu derê mektebê, tu derê ku derê. Ser pir tişta mesmûhe tu denkê, bes ser navî Yesûa el-Mesîh ne mesmûhe. Mesmûhe. Hiro bibe ya Rab derdorî min, cîranê min, hevalê min mektebê, hevalê min şuxul gî zanibin ino ez pê te ketim. Ez pê te ketim. Quwetê bi min de ya Rab. Ez kê bibêm pîrozê êotî bi navê Xwedê. Pîrozê êotî bi navê Xwedê. Ê toliyê bê ya Rab ez wekî Meryemê bim. Ne bes min îman dest xwe kirî wekî Butrus û ne wekî Yuhenna bes hezkirin lê ya Rab awata me îman û hezkirin û septandin di hundir mehdarî te de. Di hundir mehdarî te de ez li vi derê sekinî me. Ez ji vir norim heta çavê min û qulaqê min dengî te bibîsin. Hirwanokî em wê eşxasan em dixwazin pêş de werin î dixwaze em jê rilmê kin bidûn istisna î dixwaze em jê rilmê kin ekonim birokê me bixwazim î dixwaze em jê rilmê kin pêş de were em ji te rilmê kin ew tilcî xwe milo xizmetkar werin ji te rilmê kin bes ser dilî me em ji pir kes rilmê kin bibê ya Rab îmanê min nebese hezkirinê min nebese lê îman û hezkirin û septandin di hudûrî te de. Di hudûrî te de ya Rab, di hudûrî te de.